Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika masiku angapo apitawo anatulutsa list ya nduna zimene azisankha kuti ndithu zimuthandizire kutumikira nzika za dziko la Malawi, zomwe tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino maka ndithu mndandanda wa nduna zimene anazisankha komanso ndithu maunduna amene nduna zimenezo zikugwira ntchito. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino mmene zikuyendera kumeneko, zomwenso ndithu potengera ndi nduna zimenezo zina zinayamba kale ndithu kuthamangathamanga pa ground maka zimene anazisankha kuyambirira ngati nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka. Tinaona ndithu kuti amathamangathamanga kupita uku kuti mwina ndithu zinthu zina zioneke kuti pa ground zikuyenda ndithu. Komanso nduna zina zimene zinasankhidwa pakatipa ngati tinaona ndithu masiku angapo apitawo amene aloza mbiri zifachi amene ndithu ali ku Ministry of Agriculture amene watinaona ndithu kuti amathamangathamanga maka ndithu kutumikira nzika za dziko la Malawi. Paja kunali ripoti imene imafotokozera makankhani okhuza ndi njala kuti anthu ena ake nzika za dziko la Malawi zopita ndithu 4 miliyoni. Nzika zimenezo zikufunika ndithu thandizo la chakudya kuyamba mwezi wa Oktoba chaka cha 2025 kathira ndithu mwezi wa Machi chaka cha 2026, imene ndithu pa Chingerezipo amayitchula zonena kuti Malawi Vulnerability Assessment Committee kapena kuti nazoti mvaki. Nde paja ndithu anduna amenewa anapita kwa Stola mboma la Machinga kumene ndithu amagawa chimanga. Titha kunena zoti ndi nduna ndithu imene tayiona kuti inathamanga pa ground kuoneka ndithu kuti kunduna yake ikuthamangathamanga. Nduna zinazo ndi kuti zikuoneka kuti Monday pa 3 October ndi zimene ndithu zimaoneka kuti zimapita maofesi kukapanga ripoti kuti ndithu zayamba kutumikira nzika za dziko la Malawi. Ndero posatira zimenezi taona ndithu kuti ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika kwabwera ndithu directive imene ikupita ku ma ministries amenewa makamaka ndithu nduna zimenezi kunena zona kuti akuzipasa malire maka ndithu magwiridwe ake ntchito mayendedwe omapita ndithu kumaiko akunja. Ndipo tenga ndi directive imeneyo akunena zonena kuti nduna ina iliyonse ikamapita ndithu kunja pa chaka akuyenera kuyenda ma trip osapitirira 3. Ngati lingapitirire pamenepo pakuyenera ndithu kuti pazikhala special circumstance komano ndi kuti ulendo umenewo ukuyenera ndithu kuti ukapangidwe approve by ndekuti office ya mtsogoleri wa dziko. Mtsogoleri wa dziko ndekuti akavomereze kuti ni administration ilili pamenepa ndekuti ndithu nduna imene ikuyenera kupita kunja si nduna yokhayo komanso ndekuti kandi deputy paja kuli ma deputy ministers amene asankhidwa. Ndekuti ma deputy ministers amenewo akuyenera ndithu kuti mtsogoleri wa dziko akapange approve kuti situation imene ili apapa akuyenera ndithu kuti apite kunja palibe kuchitira mwina. Ndefunso nkumati nchifukwa chani akubwera ndithu ndi ndondomeko zokhwima ngati zimenezi. Tikatengera ndi mmene amayankhulira mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Peter Mutharika akuoneka ndithu kuti afuna kukhale financial discipline potengeranso ndi mmene chuma cha dziko la Malawi chikuyendera chikuoneka ndithu kuti sichili mu nyengo yabwino. Ndi ngati njira imene akufuna kuti abwezeretse chuma cha dziko la Malawi ndi kuti njira zake ndithu ni ngati zimene kuti kukhale financial discipline. Ndeto paja ndithu ku office imene kwabwera ma directives ambiri zikuoneka kuti mtsogoleri ameneyi sanabwere ndithu kuzasewera akuoneka ndithu kuti wabwera mwa ntchito wabwera ndithu mwa serious kuti atumikire nzika za dziko la Malawi. Paja pakati pomwe patinaonanso ndithu kuti kunabwera directive imene amanena zoti ministry ina iliyonse ka department ina iliyonse ya boma akuyenera ndithu kuti azipereka ripoti lachidule kwambiri lofotokozera ndithu mavuto amene akukumana ndi kumeneko komanso progress ya ntchito kuti kodi zikuyenda bwanji. Ripoti imene lizipita ndithu mwezi wina uliwonse ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko. Ndi chifukwa chani akuyika zimenezi akufuna zonena kuti ndithu pakhale kutumikira bwino kwa nzika za dziko la Malawi chifukwa zimaoneka ndithu kuti mbuyomu ma department ambiri ya boma anthu ndithu amangokhala kumeneko ngati amagwira ntchito ndekuti kwambiri ndithu amagwira mwapaize. Zinthu zimenezo zimaoneka ndithu kuti public inaluza ndithu interest ndi mmene boma limagwirira ntchito. Ndipo ufuna kupanga restore trust imeneyo njira zake ndekuti ningati zimene ndithu watenga mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika. Enanso ndithu kumazanena kuti pa special circumstances panepo ena ndithu asapezerepo advantage chifukwa tunena zoti pali zakuza kuti kungokhala ngati special circumstance ndetu mpaka na ndithu malendo 10 kaya malendo mwina 100 akutuluka ndithu kumapita kunja. Ndipo paja kamapita kunja amakhala zoti akugwesa ntchito ndithu ndalama zakunja kani $, kani €. Ndipo paja ulede dziko la Malawi likuvutika maka ndithu kunkhani ya ndalama zakunja. Ndi ngati njira imodzi ndithu yofuna kuti ndalama zakunjazo zikupangidwa controlled. Ndi chifukwa chake ndithu mtsogoleri amene akubwera ndi njira ngati zimenezi. Ndi monga tafotokozera kale kuti mawu aonekera ndithu pa ground chifukwa anthu amatha kuyankhula zina
komano kumachitika ndithu zinthu zina zosiyana ndi zimene ndithu zimayankhulidwa. Komano potengera ndi mmene amaonekera ndithu mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Peter Mutharika maka ndithu mmene wapangira perform pa nthawi imene akhala ndithu mu ofesi zikuoneka kuti ndithu zinthu zambiri zikumapanga male maka zimene ayankhula ndi zimene ndithu zikumachitika pa ground zikuoneka ndithu kuti zikumapanga male kapena kuti zikumagwirizana ndithu. Chitsanzo chabwino ndi chimene tafotokoza ndithu za ripoti ya Mvaki imene ikufotokoza maka ndithu kuti anthu ambiri amafuna ndithu thandizo la zakudya ndi tinaona ndithu kuti response yake sinachitenso kutenga nthawi yayitali. Njira ngati zimenezi ndi zimene ndithu anatenga mtsogoleri wakale wa dziko la Tanzania amene watu ndi Magufuli. Atatsata njira ngati zimenezi zinaoneka ndithu kuti kumapeto wake utsogoleri wake unali ndithu wabwino. Anthu ambiri anakondwera ndi mmene ndithu anapangira restore chuma cha dziko la Tanzania komanso mmene chinapitira ndithu patsogolo chuma ndithu cha dziko la Tanzania. Nkutheka muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamaka pamene tikufotokoza kunena zoti ku ofesi ndithu ya mtsogoleri wa dziko kwabwera ndithu directive imene ikufotokozera kunena zonena kuti nduna kapena deputy zimene ndithu azisankha mu cabinet yake zikuyenera ndithu kuti zikhala ndi maulendo asapitirire atatu kupita kumaiko akunja kukagwira ntchito za boma kumene. Kupatulapo ndiyoti pa zinthu zimezi zofunikira kwambiri kapena zoona kuti palibe njira ina yonse imene angachite koma ndiyoti nduna imeneyo ikuyenera ndithu kuti ipite kunja. Zimenezi akuchita ndithu ngati njira imodzi yofuna kubwezeretsa chuma cha dziko la Malawi. Ngati maganizo amene muli nawo mutha kutifotokozera comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Ngati sitinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi pangani subscribe. Tisayiwalenso kupanga like video imeneyi. Ndi cholinga choti nkhani zambiri ndithu zikamachitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.